Elvar, tap í dag, þessi lítur að svíða svolítið. Gríðarlega. Við fundum fefina sigri hérna. Okkur langaði gríðarlega í sigur. Við gáfum allt í þetta og bara lögum allt eftir á gólfinu og þetta var fjárhagslega tap en við áttum innilega skilað að vinna þetta að mínu mati. Hvað finnst þið gerast hjá okkur svona sem að hleypa Finnum fram úr? Það var smá moment í fjórða leikluta þar sem þeir fengu end one og svo fengu tæknivill í kjölfarið. Það var svona viðsnúningurinn í þessu. Við erum búin að vera yfir mestmegnis að seinni hálfleikum fyrir það. Það var svona komist þeir bara á lagið og gengu á það. Við náðum aldrei að koma tilbaka eftir það. Rétt svona nokkur orðum stuðninginn í dag og bara að spila í þessari 13.000 manna höll. Ég bara beðið eftir að vakna úr þessum draumi, sko. Þetta er bara, ég hef aldrei séð hana eins. Okkur liði bara eins og við erum að heimavölli. Þetta eru bestu áhorfendur í heimi. Ég get staðfest það. Núna þegar mótið er búið, hvernig heldur þetta eftir að settlast fyrir þig persónulega og liðið? Heldur þetta verði vonbrigði eða getið þið horft tilbaka með stolti? Við erum klárlega bara stoltir og þetta fer allt í reynslubanka. Við erum að keppa móti einu sterkustu þjóðum í Evrópu og kannski ekkert alltaf raunhæft að horfa á sigur en við reynum bara að horfa á það sem við getum bætt betur og við erum staðráðnir í því að koma aftur eftir 4 ár og við ætlum að ná okkur í sigur þar. Þú hefur fengið eldskírni í liðinu, spilað mjög mikið og nú sjáum við fram á að eldri leikmenn getur verið að hætta. Sérðu fyrir þér að þetta hafi verið byrjunin á farsælum landsliðsferli? Já, ég trúi því að þetta var svona byrjunin og ég fekk svona góða reynslu til að byrja með á landsliðsferlinum, þannig að ég held að þetta væri bara uppáðið eftir þetta.